maailma ehk meie siin täna elame, on jagatud piiridega. Kuid meie ulatus on piiramat. Meil on elanud, et meil on vabadus reisida ükskõik kuhu ja kogeda kõike, mida soovime. Kui inimesed lakkavad hoolima tulevikust, siis tuleviku enam ei ole. Nii lihtne see on. Peame alati plattuma käe, andma ennast kõiki igal võimalikul viisil, aidata suurde tuleviku tugevaks, nagu tegi meie jaoks minevikul inimesed. Nagu tegi meie jaoks